crowds round you gathered in the midst of the storm. Is your ship tossed and battered? Are you weary and worn? Don't lose hope, someone's praying for you this very day, and peace be still is already. We'll be right back.
John 1:12. But to all who believed him and accepted him, he gave the right to become the children of God. You are listening at 96.5 FM, People's Radio, broadcasting live from Purukuno, Sitio Calogao, Barangay Kaliling, Kawayan Negros Occidental. This is 96.5 FM, People's Radio. Mayugid nga gabi sa ato tanan, mabiyan ka mga nigugma sa tanan ato nga tagpalamati diri sa 96.5 FM. Good evening sa ato tanan, kaya sa naging ato nga mga kabiyanan, tanan nga mga pastors, tanan nga mga workers, nga po na ato sigid nga gabi, mayugid nga gabi sa ato tanan. Magandang gabi po sa lahat na mataga Luzon, may gabi sa tanang mga taga Mindanao o Kabisayaan. Good evening, good morning, good afternoon sa tanan ato nga mga viewers. O, sa sigid nga gabi, madamo kasalamat no, sa isa naman kagabi nga maka-upload na kita sa sinigid nga tinion diri sa aton no sa ngalan sang Kalaling Baptist Church Life Word Broadcast Ministries kag 96.5 FM People's Radio Kaliling. Welcome sa aton nga programa si gabi, ang gabi sang pagpamalandong. Kaway pa nga ang ginugid o magaupod sa aton sa sinigid nga gabi o sa aton nga paghimo sang pag panag tuon sang pulong sa Ginoo, bago naman nga topiko ang aton nga pagasuguran sang aton nga pagpamalandong sa sige gabi o kabay pa nga updang kita sa Ginoo sa sinigid nga gabi. Pangbukas nga banon para gid sa aton tanan sa sige nga gabi, oh I want to know you more. To know you, to feel your heart, to know you.
to know you more. Salamat gid no sa sinig banon o kag tuod gid kakinalano ginaton nga kilalahon gid sang labi ang Ginoo o sa aton tatag sa mga kabuhi. Maayong gabi sa tanang ginaton mga kaubdanan o diriya sa may 96.5 FM tanaton nga mga host o sa aton nga Bible Story Hour ang aton nga New Gen. Good evening sa aton mga co-host diri sa 96.5 FM. And also good evening man kay Ma'am Viola po naton sa gabi may wife o aras dalom sa station po naton sa gabi. Good evening and thank you also for watching our program o sa sigid nga gabi live o di sa ton nga programa sa 96.5 FM People's Radio. Kag sa tanang ginaton nga mga viewers, don't forget to leave your message sa ton nga comment section and kindly share this program. Si mo mga biyan, good nga sila man no makapaigupod sa ton sigid nga gabi sa pag sugod na ton pagpamalandong sang pulong sa Ginoo. Bago naman nga topiko ang ato nga pagatunan sigid nga gabi no kag tulo ko na ton nga karon ang introduction sa ato nga pagtuon o sang pulong sa Ginoo diri sa aton sa 96.5 FM People's Radio. Kagaguna gid diri sa aton nga comment section no diri sa aton nga isa ka monitor no dirta una sa aton nga monitor 1. Oh good morning, good evening. Oh sorry, good evening. Oh good evenings kay Ma'am Grace Pacris, no Pacris. Ma'am Grace Pacris dira iya sa may San Carlos City. Mayong gabi idea sa imo ha ma'am. Og salamat kayo sa paglantaw ni ato programa din hi. O sa 96.5 FM People's Radio. Good evening Pastor, watching from San Carlos City. Good evening ma'am. And good evening kay Ma'am Grace Gonzalez Torinia. Kaysa bugos nga panimalay Torinia, dira man sa may Pilipilyuhan. May gid nga gabi. Salamat gid sa papasaton si gabi sa aton nga program. O kag good evening man from Manila. O kay Ma'am Bambi Bangrain Tan in the Sir Tan in the Panimalay Bangrain Panimalay Tan. Good evening and thank you for watching sa program sa inyong gabi. Kagadra man sa may Barangay Sunidco, Kabangkalan City. Good evening kay Tita Christita Bangrain Vigno. Kagbugos nga Panimalay Vigno may gabi. Good evening Pastor, good evening si mo ma'am. Kag may man nga gabi po sa Manila. Magandang gabi po Ma'am Marcel Vero. Good evening Pastor and good evening ma'am. Thank you for watching sa itong program o sa inyong gabi. Kag good evening man kay Ma'am Dorina May Gonzaga and the Gonzaga family from Kabangkalan City. Salamat gid sa papusaton sa inyong gabi. Kag may gabi man kay Ma'am Lizel Ferrer Hongko and Pastor Roland Hongko from Silay City. Mayong gabi ma'am and thank you for watching o sa itong program sa siniman nga gabi. Kag good evening kay Ma'am Miriam Mission. Good evening ma'am and thank you for watching o di sa itong sa 96.5 FM People's Radio. Kag di kita sa piyak na ton nga monitor. O sa piyak monitor, good evenings kay Day Frilin Ferrer Panila. O may gabi kapod man sa kay Toto Gerald gabugos nga Panimalay Ferrer and Panila family. Good evening. Good evening Toto Sak. O thank you for watching sa itong programa. O sa sigid nga gabi diri sa sinigid nga program ang gabi sang pagpamalandong. Kag good evening man from Kabangkalan City. May gid nga gabi sa kay Sir Noel. Sir Noel Dunes Elban Buena. May gabi and Ma'am Ruth Campillanos Malbuena. Good evening and family. Thank you for watching sa itong program sa sininga gabi. Next song aton matian ini nga banon sa sininga gabi. Thank God I am free. Thank you.
Yes, thank God, I am free. O kaga salamat gid no sing banon. O kaga pasalamat na gin hilway ta sa Ginoo. Gitaga aya na ta sang kaluwasan hilway. No kaga libre nga ginhatag sa Ginoo sa aton. Good evening. O kaniyas kay Sir Noel Dunes in Balbuena. Thank you so much, sir, for watching. And also good evening o draman sa Bacolod City kay Brother Edgar Carias. May gabi no nunoy. And thank you for watching. Pudman sa Panimalay kanya. Opo sa diran na attorney Lindon kanya kag pudman sa iladra niya nang kana kag may gid nga gabi. No sa Bugos nga Panimalay kanya. Salamat sa inyo gid pagigupot sa aton o sa sining gabi diri sa aton sa 96.5 FM People's Radio. And from Kabangkalan City, good evening, Honorable SP Member Ginilyn Midis Largado. Good evening, ma'am. Ida, thank you for watching. Kaysa bugos man nga Panimalay Largado, no dira sa may urong, may gid nga gabi. Salamat sa pagpigupot sa aton sa sigiman nga gabi o sa aton program. Good evening, Pastor. Good evening, man, si mo, ma'am. And salamat gid. Nas papos sa aton signatin yon. And also from Taiwan, good evening, ma'am. Ma'am JC, good evening, ma'am. Hello, Pastor. Good evening. Kamusta da ma'am sa Taiwan? I hope and pray ong okay gate no dira sa Taiwan. Thank you so much for watching o sa ato nga program sige nga gabi. And ambal nung Edgar Carias, good evening Pastor. Good evening man Simon nung nunoy. Kaga salamat gate papo sa ato sige gabi. Kaga dito man niya sa may hinubaan barangay do sinubaan may gate nga gabi dira no kay Nairakil Timrebilla Civiliano kasugos nga Panimalay Civiliano Panimalay Timrebilla dira sa hinubaan no dira especially sa may barangay Dos, may gid nga gabi sa tanan. No, salamat gid sa pagpaigupod sa aton si gabi. Pud man kay Pastor Daniel Salcido, ang aton nga senior pastor dira no sa may hinubaan Fellowship Baptist Church. May gabi kay and thank you for watching. O sa aton sa sige man nga gabi. And also good evening kay Ma'am Bitas Vernsky and Pastor Bitas, good evening. Thank you for watching sa aton nga program sinigid nga gabi. Good evening Pastor, good evening Mandara sa inyo Pastor and Ma'am Vernsky Bitas, thank you so much for watching sa to programa o sa siman nga gabi. Kaga good evening. Open na ton si gabi kay Ma'am Silito Ligaspi Bautista. Thank you so much for watching o sa to nga program sa sinigid nga gabi diri sa 96.5 FM. And from Iloilo City, good evening kay Sir Elizer Dan Magahin Akar. Good evening sir and thank you for watching. Upod kay Pastor Gideon Kahilig o kag sa Panimalay. Madamo nga salamat Pastor Nonoy. O ang aton din na mamati Andre Belano kadadlaw o sa tagsaka mga tagpalamati diri sa 96.5 FM o kadadlaw batian ato na ang tingog no ni Pastor Nunoy, no, Gideon, o kahilig, buhing, paglaom. O, salamat gid sa pagpagipulot sa ton, sige nga gabi. And may gabi man, dira sa may barangay Tuyom, may gabi kay Nanggaygay. O, Nanggay, Carnicer, Ombion, good evening. May gabi, Pastor. Good evening, man, dira sa inyo nang. And thank you for watching. O, dira sa ton, sa sige gabi. And ambal ni ma'am, Silito Ligaspi Bautista, good evening, Pastor. God bless. God bless, man, dira sa inyo, ma'am. And thank you for watching. O, sa ang programa sa sinigid nga gabi. Kaya good evening man puts ka kay Ma'am Mary Jean Vargas. Good evening ma'am. And thank you for watching. No gikan sa think Hong Kong no. Hong Kong ka ma'am no. Thank you so much for watching. Hi, good evening Pastor. Hello ma'am. O kaga salamat gid sa papos aton sa inyong gabi. And good evening kay Ma'am Liden Abinke. Good evening ma'am. Kaga salamat may hapon. May hapon si mo ma'am. Ma'am Liden Abinke, may hapon ma'am. Kaga salamat gid sa papos aton sa inyong nga gabi adres amon sa Pilipinas. No sa programa ang gabi isang pagpamalandong. At this time magpadayon sa mga pagpanamyaw o sa sinigid nga gabi ay pagid ang isa ka banon ngaton nga pagpamatian o sa sigabi faithful friend. I hope and pray that you and I maging faithful kita nga mga abyan. But I want
Sense of the song, o kabay pang we'll be honest with ourselves, no, to be a faithful friend, especially ang aton nga best friend is no other than Jesus Christ. Good evening, purmaton sa siging gabi, may gabi kay Pastor Rogelio Perez and Ma'am Phoebe Perez dira sa may Inapoy. Oh, good evening, Pastor and Ma'am Phoebe. Oh, thank you for watching. Good evening, Pastor. Thank you so much. And also, sa tanan gid dira nga mga pastoral staff, sa tanan nga mga viewers and listeners, oh, sa 92.5 FM. Oh, dira ya sa may FCM Community Radio. Madamo ka salamat sa papasaton sa gabi. And also, good evening kay Day Iris Gabilaga. Good evening, Pastor, kay sa tanan nga nagapamati. May gabi man sa imo, Day Iris. O kagisapan ni Malay Nunez ko, nung Tony, dira sa Nubaan. May gabi. Salamat guys sa papasaton sa mga gabi. Kag Dreamman sa atin sa kamonitor, good evening sa kay Pastor Ray Sarsuela Chespa. Manong boy, may gabi si mo. Oh, Pastor Ray Sarsuela Chespa, dira sa Davao. May gabi. And you can follow Pastor
Pastor Ray, o sa iyaman nga live nga broadcast, o pagiman dira sa aton nga FB Live, o sa Davao, may gabi, no, Pastor Ray, Sarsuela Chesfa. And also, good evening kay Ma'am Warley Campi, may gabi, Ma'am, sa Bug Osman nga Panimalay Campilianos, may gid nga gabi, kaga salamat gid sa papo sa aton sa nga gabi. And also, good evening kay Ma'am Lisel Limson, Sikik, Kisagaya, sorry. O Kisagaya, good evening. Good evening, Pastor. Kagsatanan ang nga tanan diri no may gabi gid. No sana nga nag pamati katanan naton nga mga viewers. Good evening. O ang pagpramya nga gikan kay Ma'am Lisel Limson Kisagaya no from Japan. Thank you so much for watching. And from Hong Kong, good evening kay Ma'am Juvie Itona. May gabi, Pastor. Kagsatanan nga nag palamati. Keep safe to us. No, thank you so much, Ma'am Juvie Itona and Itona family dira sa Mulubulo. Madamo nga salamat sa pagpunsa aton sa gini gabi. Kaya good evening man kaya Tongtong Gagnaw, Dijag Divine Grace. Good evening. And thank you for watching sa itong programa sa sinigid nga gabi. Kaya good evening man. Upo na ton sa sinigabi kay Ma'am Luz Saludares of Madto. Good evening, Ma'am. And thank you for watching o sa itong program sa gabi. And also good evening kay Ma'am Nitz Takata Jonida. Oh, thank you so much, Ma'am, for watching sa touching gabi. Kaga Pudman, o oh, sige gabi sa kadituya sa may Boracay. Good evening sa kay Joselito Velarde. O to, may gabi na sa inyo. Pwede kay Dalia, kaga kay Joda. Thank you so much for watching sa touching gabi. Kaga good evening, man, po na touching gabi sa kay Campo Sagrado, Dorlin Secret Camp. Thank you so much for watching o oh, sa touching gabi. And good evening. Pwede na touching gabi sa mayong hapon. No maya ano udto pa ni simo no udto mayuto dira si imo ma'am no kay Ma'am Bibing Disinal Bordan kasabog Osman nga panimalay Disinal o dira sa Kabakalan may gid nga gabi sa tanan dira upod kay Pastor Bordan dira sa may Kantabo Baptist Church may gid nga gabi kag mayong udto kay Ma'am Bibing Disinal Bordan dito sa Israel and kay Ma'am Biola po nato si gabi good evening and thank you for watching sa to program si gabi kag pud man sa Kontiya dito sa Tagum Davao good evening kay Chay Ninin Pimentel, may nga gabi, kaga salamat gids pa po sa aton sing gabi, kaga diri sa aton sa komitor, good evening kay Ma'am Ninilin Disinal Sifet. Now, thank you so much, Ma'am, all for watching sa aton nga program sing gabi. Good evening, Pastor. Salamat sa pag-share. Welcome, good Ma'am. No, kaga salamat man sa pag-share no, sa aton programa, sa imo man nga mga abyan. Good nga sila man, makabati, no, sa pulong sa Ginoo. Kaga dito man sa balay, may gabi, no, sa kay Kuya Irving, kaga man sa dua kabata no kay Nas kay Jan Boy kay Ate Josephine good evening kay Nanay no dira sa balay kay Nay Teresa good evening Nay upod kay Pati no nga amon bagong adaptiba o dira sa balay good evening Pat and thank you for watching this aton sa 96.5 FM and good evening man po na tons kay Serene Libora Libona Lera sorry Serene Libona Lera from Barangay Taguk, oh, Kabangkalan City. Good evening. Kaya salamat guys po sa ating gabi. May gabi po, Pastor. Oh, good evening man si Jose. And good evening kay Roslyn Gonzalez Andres. O oh, mga taga ano niya, taga Pilipiluhan. No, may gabi. No, kay Roslyn Gonzalez Andres. Thank you so much for watching. O oh, sa aton sigid nga gabi. Kaya good evening, Pastor. God bless us all. Gikans kay Ma'am Warley Campi. Good evening. And gikans kay Ma'am Bibing. Disinal Bordan. Mayong gabi, Pastor. Kag sa tanan nga nagapamati si mo. Ari lang kudi. Nagapamati and hindi na ko busy. Mayugid. Kaya hindi ka na busy, Ma'am. O kamakapod ka sa amon nga program. Sa aton nga programa sigid gabi. Thank you, Ma'am. Ma'am Bibing Disinal Bordan. And also, good evening, gikan man kay Ma'am Edna Espejo. Good evening, Pastor. Malipayon akong makabati naman sang pulong sang Diyos. Pagi sa imo. Thanks and God bless us all. Thank you, Ma'am. Kaga salamat man sa pagpusaton sa gabi. And also, good evening kay Sir Julie Tendero Sr. Good evening, Pastor. Watching from Pontevedra. No, sa tanan dira ng mga taga Pontevedra, mayigid nga gabi sa tanan. Salamat sa pagpusaton sa gabi. Kaga good evening, man. Okay, Ma'am Ophelia Vigno. Thank you, Ma'am, for watching sa aton nga programa sa Siman nga gabi. Di sa aton sa 96.5 FM. Kaga gikan man. O, dre, kay Ma'am Bibing. O, Ma'am Bibing Disinal Bordan. Dan share na ko para damo makabati. Salamat gin, Ma'am, sa pag-share no, sa aton nga program sa sigid nga gabi. And also, good evening kay Ma'am
Dayadima Montano Hosea. Thank you, ma'am, for watching. Good evening, Pastor. Good evening, ma'am. Thank you for watching. And also, good evening. Okay, ma'am, Naomi. Oh, Naomi Bilio Lacandazo. Sorry. Good evening, ma'am. Ma'am, Naomi Bilio Lacandazo. Thank you for watching. Oh, sa aton siyang gabi. Kay ma'am Wilma Magaso and Magaso family. Dada sa kamagalan, may gabi. And thank you for watching. Kagambali, ma'am Wilma. Good evening, Pastor Dayuno. Thank you for your message tonight. God bless you. God bless man si mo, ma'am. Kay sa bugos niya panimalay. Magaso, dada sa kamagalan. And gika sa Tagum, Davao. Opo sa among tiya, no, kay Chay Ninin. Good evening, Pastor, and Day Biula, kay sa tanan nga nagapamati sa imo program. God bless sa inyo tanan. Salamat gid, Chay Ninin. And also, good evening. Oh, ang akon nga abyan, dugay tawag kita na iba. Oh, wala ta na kita na ipagbakasyon mo rin. Oh, sir. Okay, sir. John Fritz Bangrain. Good evening. And, thank you for watching. No, sa to program, sige gabi. Good evening, Pastor. Good evening, Masimo, sir. John Fritz, kagambal niya rin ni Sir John Fritz Bangrain, happy birthday o kay Marifi Bangrain. O Marifi Bangrain, happy birthday o sa sinigid nga adlaw o pagpanamyang lagikan kay Sir John Fritz Bangrain. O greetings from Quezon City. Maraming salamat po, sir. And kay nang Genesis Kultura, may gabi. O salamat man sa pabusaton sige gabi. Kag good evening man sa akon nga abyan. O kay Pastor Jingol Magtuna dara sa may Sambuanga. Mayong gabi, Migo. Salamat kayo sa paglantaw sa itong programa din. O sa Kaliling. Good evening, Migo. Ikaw nang guwapo. Sunod lang ko si Migo. God bless. Now, dara sa inyo. No, sa Sambuanga. Kag-enjoy sa minister dara, no, sa Sambuanga. And ang akong nga schoolmate, no, Bats 98, sa ang Issue Private Academy, Kagawad Jewel. Kagawad Valiao. Jewel Valiao. Good evening. And thank you for watching. No, sige nga gabi sa itong program. Podman, Gapon sa kay Sir Joseph Valiao. Good evening, sir. And thank you for watching sa sigid nga gabi sa aton nga program. Before ta magapamati sa pulong sa Ginoo sa sigid nga gabi, ato na naibatian ang isa ka ambahanon o sa sigid nga gabi. Then after sa song, pamalandong kita sa pulong sa Ginoo. He understands my tears. No, kung gahibi ka, tiyindihan na sa Diyos. It's hard to believe he still loves me, knowing how wrong I have been. When all I can say is I'm sorry, when all I can feel is my sin.
Yes, God understand our tears. San pa sa mga problema kada hindi nato masangan. But may Dios kita nga saranggid nakahangup sa ato tanan. Well, ini nga gabi, magasugo kita sa ato nga pag pamalandong no sa nga pulong sa Ginoo. Kaga ang title sa nga ato nga mensahe, sugod ng gabi, tutubwas. I hope nga matapos ato ni buwas because tomorrow is Friday. To naton, moving out of your comfort zone. It's so hard for us nga magwa tagi kan sa atong comfort zone. Ni bala? Dira na tayo komportable mo kag namin na ato kayong tangan magwa patada. Nga budlay ta magimo sang bagay ini. But ato naton nga tun-an sige gabi. Oh, ang introduction sang aton nga pagtuon, moving out of your comfort zone. Our text, if you have Bibles with you, please open your Bibles with me. 1 Chronicles chapter 4 verse 9 and verse number 10. Kung gagamit ka sang hard copy sang Bible, can you open your Bibles with me? Or either gamit ka sang soft copy, ara sa mga smartphone, ara sa mga tablets, or sa mga nga computer, palugbok si balay mo Bible. Kaya ton nga basahon ang ininga dinalan for us to understand sang kamatuuran sang aton nga pagpamalandong gikan sa sinigid nga pulong nga tuntunan in 1 Chronicles chapter 4, verse 9 and verse 10. Jabez was more honorable than his brothers. His mother had named him Jabez, saying, I give birth to him in pain. Verse 10. Jabez cried out to God of Israel, oh, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain. And God granted his request. Kabay Panginoo, maga pagkamasyang pulong nga ito nga pagkatunaan sa iyong gabi. Everybody has a comfort zone. Di ba lang? Komportable kaya sa imo nga kaimtangan sa karon? Komportable ka sa imo nga namtangan kag sa imo nga sitwasyon? Kung ibutang ikaw sa isang lugar nga hindi ka komportable, damo ka na nareklamo. Di ba? Daw reklamo, magpungko ka lang sa plungkuan, nga daw hindi nami, hindi ka reklamo ka na, or magkadto ka sa kalugar, nga di komportable. There is a certain temperature that which we feel the most comfortable. Di ba? Nanan kaya nga bugnaw ang imo yung kwarto, magtulog ka sa ibang nga balay, nga wala aircon, oh, wala electric fan, mabudlayan ka na. Dunduman ako sa una sang weekend, oh, weekend lang kami no sa isa ka simbahan, di wala pa mention ng lugar base ma gapamati ako upod. Alas 11 sang gabi nakabugtaw ko ang akon upod nga estudyante weekend. Wala pa katulog. Singko pre tulog na pre, kasi ilaw sang suga. Inaanad ko magtulog nga gamay lang bilang pulawan. Nya ka kabudlay magtulog, dili ko tulog. Kuno problema. Nya katig abis ang ligdaan. Kay first namon nga semana nagtulog kami sa balay sang pastor. Kay dito may tulog sa kwarto siya nga bata. Tinami ang nilatulugan. Pag next nga semana balik kami sa amon nga weekend. Tamon nga ginawi kay simbahan, dito may tulog sa compound. Siya gidiya sang compound sa mga pastoral compound. Di nga amon tulugan, nami nga katri ah. Kanami nga pagkakatri, ako yan nag-uragok na, nakabugto lang ako kay silaw ang suga, wala siya katulog. Kinanad siya binga sa siyudad sa Gistar, nami ilaygdaan, o nami ang puluyan. Kabudlay bala kung ibutan ka sa isang lugar na hindi ka comfortable. But we need to study sa single subject, moving out of your comfort zone. There is a way of life which we feel nga kanami sa matyaga na ton.
nabala sila to nga iba talaga pag sa bahay. Oh, ako magkaon ka wala laeng ganyan pagkaon sa balay ah. Lagyan ni luto ni nanay, lagyan ni luto ni tatay, di ba? Iba talaga pag sa bahay eh. Oh, mas nami ang imo nga pagtulog kun sa balay. May tatag sa to may aras na there is a crowd of people nga kung isa batsagan natin we feel most comfortable. Kamay ara man nga tawo nga po di mo nga hindi ka comfortable. Pati mo na eh. May ara ganaya. Lecture ko one time sa Isaka Church Oriental. No, primero doon ko comfortable mo kay kagahod. O kagahod bala. So ulihi comfortable lamang ka. No? May mga tion, may mga tao pa natin komportable ka, kag may mga tao man, hindi ka komportable. Ang pamangkot sila yan, komportable man nga ara ka, ngupod ka nila. Base sila man, hindi mas lang komportable si mo. O, di ba? When we are around the wrong crowd, a wrong situation, a wrong place, and doing the wrong things, we feel very nervous. Batsagan gina naton. Ngunit naratas ang lugar nga hindi na wala nami, kaya na para sa ato na biyan. Batsagan mo ang grabe ka, kubakubas ang imong dughan. Oh, siling sa nga akon, gani nga amigo, gakubakubang yatuhod, gakurug-gurug ang iyang dughan. Oh? There's nothing wrong with this. It just proves that we are interested in being comfortable. Di ba lang? Bisa magbiyahe ka lang, magsakay ka sa salakyan. Magating kita sa itong mga fellowship days. Kisa ginapangita mo gidya ang lugar nga komportable ka. Kung magkaon dagani sa mga restaurant, ginapangita nato ang restaurant nga komportable ka. Because we want to be comfortable. We find ourselves outside of our comfort zone and we become little. Daw ka gamay nag-ispanawa naton sa iban, kag daw ka gamay ispanawa sa gulingon mo, nga ara ka dira ka gusto mo nga maging komportable ka. However, there is a sense when comfort can become a thing of concern. Kisa, komportable ka na, sa imo nga balay, hindi ka na magwa even Sunday. Hindi ka na magpalapit sa simbahan, komportable ka sa balay. Sa simbahan, di ka kapamati, mayo. May pa sa balay, makapamati pa ko mayo. O, di ba lang, no? Mga amuna mo lang ang sitwasyon. It is easy to reach a place as individuals where we become satisfied. Satisfied ka? And with the status quo, nga nami, gayon mo lang? So, istra atong tagaan sa karoon sa paglantaw and structure sa atong kabuhi to the point that we can almost predict kung ano ang matabo one day pagkatapos ni. Di ba? Inabang tagaan ka sa trabaho nga inbi mo obra kasi nga testingan tagid ba kung magtinir sa da. Ibutan ka sa for example, kami nga mga pastors, gina-assign kami sa panguna sa eskwela pata o sa seminary, gina-assign kami sa mga simbahan nga kisa lapad la CR. O? Kahit ko weekend, isa ka simbahan nga pwede ka lapad la CR? O, bisan. O, bisan asa ka lang, pwede. I mean, amo na, no? Mga lugar nga mo sila. Mga pagkaon nga para sa imo daw hindi mo gid manamian. Pero, dapat mo nga himuon. Dapat mo nga kaunon. Mga utod, sometimes amuning aton ginalantaw. And we can predict, tanong tagid mi kung mahuman niya gini, kung himuon niya gini, kung hindi siya komportable sa bagay. Utod gani gugma. For many, sa klase, sining stability provides that we can almost predict what will happen from one day to the next. Abyan, there's nothing wrong with being satisfied. Because all we want is to be satisfied. Sa pagkaon, magkaon ta sa restaurant, we want to be satisfied. Di ba lang? Magsakay ta sa lakyan, we must, gusto na to, maging satisfied ta sa itong mga pulungkuan. There's nothing wrong with being satisfied. There's nothing wrong with being satisfied with your job. There's nothing wrong with you become satisfied with your service to the Lord. Wala sang laendra. Kailangan nung tana. Kagamon na ito na pakita ang maging satisfied kita. And there's nothing wrong with being comfortable with your home. Sa imo salakyan, sa imo nga financial standing. But when
you become complacent about your prayer life and satisfied with your spiritual progress, you need to move out of the comfort zone spiritually. Kay base komportable ka na sa imo subong ginahimo. Di ba? Komportable ka na sa imo subong gabaton ka na lang sa imo nga monthly allowance, monthly salary, and you don't want, di ka na namian magtrabaho. Wala ka na ganig obra. Sila komportable na ko sa niya? Okay na ni? No, kay nag-obra ko for money. No. Una sa tanan, may obra ka, pero ni tungod nga magkuha ka lang every month. But guno mo una ton, nga masatisfied man ang Ginoo sa imo pagtrabaho. As Christians. Di ba lang? Sa atong trabaho, do your best. Amo na nga ang gina-hire per me Christians kay wala na gaka-late. O kag wala na gaka-absent per me. Kag mayimiyo na magtrabaho, dapat amo ni siya. There's nothing wrong with being comfortable. Sa imo balay, sa imo salakyan, sa imo trabaho, pero kung komportable ka na karon sa pagpanglagad mo sa Ginoo, nga hindi ka na gani ka basa Bible, oh, komportable ka na nga gabatno ka lang allowance, wala ka na sa trabaho, something wrong with you yan. You need to move out from that comfort zone spiritually. We should never reach a place as a child of God where we are totally satisfied with our walk, our witnesses to a lost in dying world. Komportable ka na nga nag-Christian ka? Wala ka na sa maginimo agud mag-share sa gospel? Wala ka na sa maginimo agud nga mag-share sa imo kabuhi sa ibang nga tawo? Agud madala naton sila sa Ginoo? There's something wrong with you. Move out from your comfort zone. Not only do many individuals live in a spiritual comfort zone, but so do many churches today. Komportable na lang ta sa amon nga sitwasyon. We need to move out. Gikandra. Namian na lang ta kung ang attendance daw kadamo pilang permi attendance. Kaya kung mag-iisip na nga ton nga treasurer sa offering daw kadamo sa offers, komportable na lang ta siya na. No. Temptation na. Temptation. Nga dapat na ton likawan. Kag dapat ton himuon balik taliwat sa ton nga kabuhi spiritually. Gwa ka gikandra. And do something agud masatisfied ang Ginoo sa aton pagpangalagad. Hindi bala ka namin ako ng balong ka sa Ginoo. Welcome thou good and faithful servant. Kago ng balong awa, tamaran si imo klase si Gugon. Hindi ka namin, no? Hindi namin ako matian, no? We may not be as active as we should. It is so easy for us to become satisfied with the things we have. But try to look at in some other way. Paano ka makagawa from your comfort zone? The sad truth is this. When a church and a church family becomes complacent, the church begins to die. Amat-amat na nagkapatay ang simbahan nila. When I say church, I don't refer to the building of Galing Baptist Church. I refers to you, for me, as believers. Amo ng church, ecclesia, the called out one, the believers. Abiyan ka gusto si Ginoo. Kung daw complacent ka na, kung daw na namian ka na karoon sa imo sitwasyon, namian ka na sa ato sitwasyon, sa pagpalaga si Ginoo, amat-amat na nagkapatay ang simbahan. It may take years before the final death. Yes? Pastor, dugay pa man na matunaw ang simbahan. Pero ti ano ginimo naton subong? Komportable na lang ta nga makapungko ta sa simbahan kon Sunday. Komportable na lang ta kung wala permitting daw ka namin na matsaga naton, katawahay. No. We must do something. Sa aton pag-alaga sino, move out from your comfort zone. Sugura na ton nga magbuhi ta sa inyong sitwasyon, ka magbalik ta sa pag-alaga si Ginoo. A church is in serious trouble when it becomes satisfied and complacent in its comfort zone. Again, utod. Luya ko na nga ibalikon sa to ng ini nga statement. A church is in serious trouble when it becomes satisfied and complacent in its comfort zone. Tako na nga problema biyan. Kung daw natawhayan ka na, kanamian ka na sa mga comfort zone. We need to move out from our comfort zone.
utod. Tulog ko na ton sa ining pagtuon, how do we move out of comfort zone? Paano ta makagwa sa itong comfort zone? Eh, pastor, namin niya mo niya panimbahon, namin na kami din simbahan, kailan pa naman magwa kami, kailan pa naman mag-iwas ang bagay gini? Yes. We need to move out from the comfort zone. I think the answer can be found sa ining mga verses, in basa na ton, in 1 Chronicles chapter 4, verse 9 and verse 10, we have again basa na ton sa iging gabi, in this prayer of Jabez, or Jabez, siya pagpangamuyo ni Jabez, wakita na ton ang mga kamaturan that magbulig sa imo, magbulig sa akon, to move out of our comfort zone, both as individuals and as a church. And let us notice this fact as we think about moving out of your comfort zone. Ano nga balit, Jabez? Lord, extend my territory. Palakua ang akong teritoryo. Palapara akong teritoryo. Tagae ko si Lord. Anong pangamuli na ton? As Christians today, I hope and pray nga ini nga subject, ini nga pagtuon, magbulig sa akon, magbulig sa imo, magbulig sa aton tanan. Sa aton nga paggiho, pagpangalaga sa Ginoo, move out of the comfort zone. Basing portable ka na sa kambuhin mo karon? Okay na pa so, luwas naman ko. Wala na ko problema, no? Tanawin mo kabuhi. Tanawin mo kabuhi, basihan aton ang aton talaksan aring pulong sa Dios. Kabay pabian, nga aton iningat tanawon, kagaton nga tagaan sa panahon, ang aton kabuhi, move out from the comfort zone. This introduction of our study. And buwas aga, ito na ito number one in verse 9, Jabez and his personality. Dagyapon, nasa ito pagtuon, sang pulo sa Ginoo, moving out of your comfort zone. Magatakapitan sa ito nga pamalandong sang pulo sa Ginoo, pagi sa isa kambanon, nga ito nga pagamatian, magmaligon lang. Magmaligon lang, magmaisong lang, sa pagkatulong.
magmalig-on lang. Sa piyak sa madamo ang mga problema, sa piyak sa madamo ang mga pagtilaw sa buhi, kanami sa banon, magmalig-on lang. Good evening, punaton, siging gabi, kay Nong Riwel, Ganila, dara sa may Sinda Montilla, si Palay. Good evening, Nong, upod kay Nang Margie, o kay sa Bugos nga Panimalay, kay good evening man, os kay Chima, Villaflor, Hisona, Chichi, may gabi sila, Chi, kay Tay Jimmy, kay Jimboy, o kay sa Bugos nga Panimalay, Alcala, Panimalay, Hisona, good evening, and thank you for watching, so sa aton siya gabi, good evening, Pastor, kay may gabi man da sinyo, Chi, kay good man, kay Jinjin, good evening, Ti Jovita, Jovita, good evening, Jin, and thank you for watching sa to program, sige ng gabi, kag mayong gabi diha sa may Villa Hermoso, Negros Oriental. Mayong gabi kang Pastor Norman Subong, and you can follow Pastor Norman Subong every 2 o'clock o in the afternoon sa iya nga programa live, no, digikan med tuya sa aton nga FM station o sa may Villa Hermoso, Negros Oriental. Pastor Norman Subong, mayong gabi, o good evening dra, Pastor, mayong gabi diha sa imo, Pastor Norman Subong and the family, and ang akon nga apo, mayong gabi, o kay Christine Huros, mayong gabi sa imo, and keep safe, no, dra, o sa Manila, talamat gits pagwagga po sa aton siya gabi, and Ma'am Rizela Bonito, mayong gabi, Pastor, God bless. O, God bless man si mo, ma'am, po kay Kuya Binjo, no, kag kay Migo Bernie, Galyante sa Bonito, good evening, and thank you for watching. And gikan kay Ma'am Regine Vargas, salamat gid sa reminder sa Amon Pastor, through God's Word, to get out our comfort zone. Welcome gid, ma'am, and thank you for watching. O, kag upon matons kay Nanay Marina Paduong, may nga gabi, o, kag salamat man sa pasatong gabi, kag good evening. O, draman niya sa Tabo Baptist Church, Barangay Tabo Ilog. O, mayang gabi kay Pastor Leo Castillo. O, Pastor Leo, good morning and good evening, and thank you for watching sa itong program. Sige nga gabi. Kaya mayang gabi man, dara sa Maysinda Montilla, o si Palay City, kay Nang Yunis, Palaswilo, o, kag sa Bugos nga Panimalay, no, mayang gabi, no, sa tanan sa atong dara mga kapamilya, no, sa may Asinda Montilla. Mayang gabi. Sa tanan itong matag palamati, tanan itong nga mga viewers, o tanan nga mga viewers dari sa Pilipinas, kag sa atong mga FW, madamo diyan, salamat sa tanan, no, sa sinigin nga gabi. Salamat sa pagbigupod, salamat sa pagpamati dari sa aton, o sa 96.5 FM People's Radio, o dari sa may Kaliling. Good evening, ma'am, Dorina May Gonzaga. Thank you for watching. And sa ngalan sa Kaliling Baptist Church, sa ngalan sa Life Word Broadcast Ministries, and 96.5 FM People's Radio of Kaliling, inimabiyan sang inan, Pastor Johnny saying, good night, God bless, and thank you for listening and watching sa ito programa sa Sinigid Nga Gabi. Mapray kita. Father, we thank you for reminding us pagi sa mga pulong ni mo. Kung kisa ginukomportable na gami sa amon nga sitwasyon, komportable na gami sa ang kalawasan ni may ara kami, komportable na gami sa amon pag-alagad nga kisa hindi na kami ginoo makashare sa pulong ni mo sa iban, hindi na may makashare sa gospel sa iban, kisa ginoo mo pagpangalagad nga status quo na lang, kagkomportable na kami sinay. Father, thank you sa ang kabuhi ni Jesus. We are praying, Father, sa mo padayong pagtuon, sa imong mapulong, moving out, gikan sa mga comfort zone, may you open our hearts and our mind, agod nga matutuod gid, maplikar namon ini sa mo tagsa ka makabuhi. Salamat sa inyong station, ang 96.5 FM, salamat sa Life Word Broadcast Ministries, Kaliling Baptist Church, kasatanan naman ng mga tagpalamati, satanan naman ng mga viewers, sige nga gabi, madamod nga salamat Ginoo sa ilatag sa kamang kabuhi. At maunong amon pangamuyo, ikaw gid magaligon sa amon tanan, ikaw gid magabulig sa amon tanan, sa mga pagpangalagad. O pwede kami Ginoo sa inyong gabi sa mga pagpahuway, doon sa Pilipinas, hatagi kami sa mga muok na pagpahuway, kag mapdanay mga kamilat buwas alas 6 sa amon nga morning greetings. Kag sa amon mga OFW nga nagatrabaho pa, Lord, I pray, ikaw gid magprotect sila, ikaw gid magaguide Ginoo sila, magatag sang strength sila matrabaho. Sa tanan ng mga panimalay nga yara sa kasulubon, ikaw gid magacomfort Ginoo sa sinima tinion. Ginampo namon tanan. Nabalik namon tanan kadayawan pagpasalamat kay Kristo Jesus. Amen. Abiyan kay ni Gugma, salamat gid. Sa liwat, ako nagapangagda si mo abiyan. Kung ikaw wala pa nakakilala sa Ginoo ng imo Dios kay personal nga manluluwas, kilala hasa sa gabi. Isilingi mo si Mugulingon, Ginoo, ginako nakon ako makasasala, patawar ako sa mga salanan, ginatuhan ako ni ikaw
nga kung Dios kag personal nga manluluwas. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kabaybabyan, himuon mo na ang desisyon sa sinigin gabi. Inimabyan sa nginan, Pastor Johnny saying, thank you so much, good night, and God bless sa tanan na ton yung mga tagpalamatik sa ton tanan man yung mga viewers sa nginan gabi. See you tomorrow sa ton nga morning greetings. There lamang sa 96.5 FM, People's Radio. John 1:12. But to all who believed him and accepted him, he gave the right to become the children of God. You are listening at 96.5 FM, People's Radio, broadcasting live from Purok Uno, Sitio Calaugao, Barangay Kalaling, Kawayan Negros Occidental. This is 96.5 FM, People's Radio.